إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه وأزواجه وذريته ولمن تبع عليه، خصوصا لقطب العلوم أبي حامد محمد بن محمد الغزالي، قطب المقام الشيخ عبد القادر الجيلاني، قطب الحال محمد بن عبد الكريم السمان المداني، ابن عطاء الله السكندري، محي الدين ابن العربي، جنيد البغدادي، حسن البصري، وإلى روح إمام النووي البنتاني، وإلى روح العالم العلامة العارف بالله مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، وإلى روح أستاذنا ومربي روحنا العالم العلامة العارف بالله أبو محمد أمين بددي، وإلى أرواح مشايخنا ووالدينا وذوي الحقوق علينا بأن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وذريتنا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وأمدادياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم على ما نوى به السلف الصالح، على ما نوى به السلف الصالح، بسر النبي وبسر آل النبي وبسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى سيدنا محمد رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك التواب الرحيم، ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Syukur alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberi kesempatan kita hidup. Dengan kata lain, sisa-sisa umur kita masih ada sesuai dengan jatah kita masing-masing. Dalam kesempatan hidup yang masih ada ini, batang tubuh kita dianugerahi sehat, tidak banyak kita berbuat tanpa sehat. Dan sehat adalah berperan dalam kehidupan kita banyak. Yang ketiga, tidak kalah pentingnya, yaitu taufik dan hidayah, bimbingan dari Allah, serta kekuatan dan pertolongannya diberi, sehingga dengan tiga faktor nikmat umur ada, batang tubuh sehat, petunjuk diberi Allah, dapat pulalah kita bersama-sama berkumpul, berhadir, bermajlis, beriktikaf, bersalawat, membaca dalailul khairat, menjunjung perintah Allah, "يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما." الباب السادس والثلاثون في فضيلة عيادة المريض. Bermula bab yang ke-36 dari 44 bab lagi, yaitu Imam Nawawi mengumpul hadis setiap bab 10 hadis, membicarakan yang ke-36 adalah keutamaan, keistimewaan, fadilat mengziarahi orang sakit. Kaya apa pahalanya kita mailangi urang garing? Setengah bulan yang telah lewat, karena minggu tadi Isra Mi'raj. Setengah bulan yang telah lewat kita membicarakan sedikit sudah masuk adab menziarahi orang sakit, baik tradisi yang berlaku di daerah kita, bila saudara kita pangantinan, kita baduitan maamplop mambarii dangsanak kita nang Islam itu. Meringankan beban dia basalamatan. Menghormati inya maundang. Karena inya maundang, imbal baliknya terima kasih. Karena inya memberi makani, kita barii duit. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Baik sudah. Tradisi itu baik. Tapi menurut imat ulun, tradisi nang kada parlu dilestarikan yaitu pada ketika salamatan naik haji. Kadada beda dengan orang basalamatan pangantinan, orang handak tulak haji. Sarianan samalaman 1 kali 24 jam manarima tamu, bapandiran, barukuan, bararamian, bulik, lalu dia memberikan hadiah amplop. Doa salam ada, acara yang dilaksanakan tidak ada, hanya bakumpul, bakakarubutan, bapapandiran, itu menurut hemat ulun, ampun maaf, ampun maaf, sekali lagi ampun maaf, tidak perlu dilestarikan. Amun kita-kita nang ada pengalaman nang ini mahuluakan, urang jahil laju pada trak. Apalagi guru itu mangancam, "Aku mambacakan lawan ikam, awas bila kada tulak, aku basalamatan tulak haji, awas kam, awas kam kada aku bacakan lagi." Karena bilanya urang datang duit. Itu kada perlu dilestarikan. Jadi saudara kita sakit, baik di rumah atau di rumah sakit, ziarahi, ilangi, duit, bulik, barii duit. Menurut hemat ulun, lebih baik kita memberi duit ketimbang membawa oleh-oleh. Sebab oleh-oleh itu nang ditukarakan buah misalnya, atau ditukarakan sawo mantah, inya kada katuju. Sawo mantah ditukarakan. Nang anum, nang wagas saja kada katuju sawo mantah tu lah, apalagi nang garing itu, tak kada usah. Lebih baik duitnya bebas lawan sidin manggunaakan. Sudah kita bicarakan. Kita banyalam ke dalam kitab nih dulu. Banyalam ke dalam kitab nih, banyalam. Membaca nang di dalam, coba lihat. Qala Utsmanu radhiyallahu an, maridtu. Sakit aku, ujar Utsman. Dan perlu diketahui, sakit itu menjadi kiparat dari dosa kita. Makanya orang-orang wali apabila sakit, inya mangata, "Alhamdulillah, marhaban bisyi'aris salihin." Ganjil. Orang-orang wali apabila sakit, inya mangata, "Alhamdulillah, marhaban bisyi'aris salihin." Sedikit ja bacaannya. "Alhamdulillah, marhaban bisyi'aris salihin." Alhamdulillah, selamat datang sakit, bahwa aku ini ada tanda-tandanya orang saleh. Di antara orang saleh ialah dikanakan Allah bala. Humiya yaumun wa lailatun kafaratu sanatin. Marap dingin, meriang, marap dingin, sarianan samalaman, sap dingin, sap panas, bawa balungkun, kahumapan, pacul salimut, manggigil kadinginan, saraba ngalih. Sarianan samalaman nang kaya itu, sap-sap nang kaya itu, sap panas, sap dingin, sap panas, sap dingin. Urang tipi sap, saurang awak. Humiya yaumun wa lailatun kafaratu sanatin. Meriap dingin, meriang, serianan samalaman, menebus dosa setahun. Apa sakit hati? Iya sakit. Tidak. Bahkan dia gembira, marhaban bisyi'aris salihin. Amun ilmunya kadada, lalu sarek aja lawan Tuhan. Bilang talalu lih Tuhan kawa ni jar. Garing, bilang macam-macam digaringakan aku nih. Liur sudah pahit. Kepala pulang rinyut-rinyut, gigi pulang rinyut-rinyut, bisul marantan. Betis ramatik, nang kaya ini jar Tuhan. Ampih aku batuhan angkau. Umai. Man istaslam liqada'i wa lam yasbir ala bala'i wa lam yashkur ala na'ma'i falyakhruj min tahtis sama'i wal yatlub rabban siwa'i. Man istaslam liqada'i, barang siapa tidak menyerah terhadap putusanku, wa lam yasbir ala bala'i, dan dia tidak sabar atas bala nang kucoba, yang kuuji kada sabar, wa lam yashkur ala na'ma'i, tidak syukur terhadap nikmat pemberianku, tidak menyerah terhadap takdir Allah, tidak sabar atas cobaan Allah, tidak syukur atas nikmat Allah, tiga tu kada kawa dilaksanakan. Falyakhruj min tahtis sama, handaklah keluar kau dari kolong-kolong langitku. Falyakhruj min tahtis sama, falyatlub rabban siwa, cari Tuhan nang hebat pada aku lagi. Keluar pada kolong-kolong langitku ni. Ka mana keluar? Ka Tamban. Anjir. Tamban Anjir tu kan kolong-kolong langit Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Ini kita. Jadi lantaran kekurangan ilmu, mendangar fadilat dan kelebihan dicoba Allah sakit. Lalu inya sakit hati sampai kada rida, tidak rida terhadap takdir Allah Ta'ala, tidak rida terhadap takdir Allah. Maka kita rukun iman yang keenam, yaitu percaya dengan qada dan qadar dari Allah. Bila orang tu kada percaya, berarti kada baiman. Mudahan kita sabar dicoba Allah Ta'ala. Ulun sering mengatakan, kita seakan-akan menentang lawan Allah, seakan-akan Allah kanaakan bala apa haja. Siap hamba ini menerima, tapi satu permintaan. Napa semalam? Wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Ingat, bala dan musibah yang datang, itulah sudah pilihan Allah. Bala dan musibah menimpa pada kita dan keluarga kita, itulah sudah yang terbaik untuk kita. Yang terbaik untuk kita. Ada terselubung rahasia. Batungkih kayu sudah, baaataran sudah, harinya ditetapkan sudah akad nikah, sakalinya mati. Bibiniannya mati. Alhamdulillah. Cakanya aku kawin lawan nintu bisa kada bababaikan. Atau cakanya kawin aku hidup, inya kawin aku lawan nang itu bisa kada bahagia. Allah sayang matiakan tuan. Paksa urang mambulikakan jujuran pulang. Cari nang lain. Ada hikmah. Ada hikmahnya. Ada hikmahnya. Kita kada tahu apa nang tersembunyi di dalamnya. Allah Ta'ala berbuat sakehendaknya, dan Allah yakin tidak akan menyusahkan kepada hamba. Bala dan musibah itu yang tidak enak lawan nafsu. Sekali lagi nah, bala dan musibah itu nang kada nyaman lawan nafsu, lawan akal menerima aja. Kita ulangi. Di situlah makam Sayyidina Umar tidak ada sabar, nang ada cuma syukur. Sering kita mengatakan sudah, sering kita menceritakan. Sayyidina Umar kematian anak mengata alham, ya Allah. Mar jar urang, nang mati tu anak, alhamdulillah. Mar itu anak mati marai, alhamdulillah jar Umar. Berarti kaum Umar sudah menyalahi kaidah Al-Quran. Walladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna inna ilaihi raji'un. Apabila dapat musibah engkau mangata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu bujur haja ujar Umar Quran, itu musibah, tapi aku manganggap itu adalah nikmat kamatian anak. Partama, kamatian anak itu nikmat, inya haja mati kada aku. Nang kadua, inya barang pasti masuk surga, aku balum tentu. Nang katiga, lepas tanggung jawab kawajibanku mandidik. Nang kaampat, aku kada aasaan nyaman maulah pulang. Ha. Nyamannya urang dapat musibah, mun kita stres. Assalamualaikum, jar urang. Assalamualaikum, jar urang. Napa, jar? Napa mamikirakan musibah tu nah. Ingat minggu tadi pembicaraan kita. Rasulullah kamatian paman. Kamatian paman. Paman tu mamarina pang tuh ai, kadanya paman nang bajual pintol tu pang. Kamatian paman, mamarina mati. 3 hari berselang kemudian, istri tercinta mati, Khadijatul Kubra. Mengakibatkan tahun itu amul huzun, tahun duka cita. Nabi sedih, mamarina adalah pembantu dakwah, menjamin keselamatan dakwah. Banyak nah handak mengganggu Rasulullah waktu berdakwah, sementara Abu Talib hidup tidak bisa. Kenapa? Abu Talib pernah ngomong, "Wahai orang-orang Mekah, kafir Quraisy, siapa yang handak mengganggu Muhammad, silahkan. Siapa yang handak membunuh Muhammad, silahkan. Bunuh aja, silahkan bunuh. Tapi dengan catatan, langkahi dulu mayatnya Abu Talib." Beh, jar buhannya. Motor satum itu kada kawa dilalui. Mati sedih. Apa berperannya Khadijah dalam kehidupan Rasulullah? Wa wajadaka ailan fa aghna, asalnya miskin lalu sugih. Rasulullah miskin, susah, sugih dengan Khadijah, dengan harta Khadijah. Dua figur ini meninggal dunia, sedih, dihibur, melintasi pasir dan gunung, melintasi alam malakut dan alam jabaut, tasliyatan lin Nabi, supaya menyabarkan lawan Nabi, menghilangkan duka cita. Artinya, apabila kita sedih, apabila kita dapat musibah, berangkat kita ke tepi laut. Piknik, rekreasi, refreshing, santai. Duduk maitihi laut. Ya Allah, ya Rabb, betapa agungnya Engkau menciptakan laut. Hilang memikirakan kematian tadi, hilang. Nang ada memikirakan kebesaran Allah. Di situ hiburan orang beriman. Pinggir laut, memandang keindahan laut, keindahan Allah. Jangan maitihi ka Pulau Diwata, maitihi bole-bole nang bacawat nintu, lain pulang. Itu urang jahil. Salah letaknya kakayaan tu, salah meletakkan kakayaan tu ka Pulau Diwata, piknik. Pikniknya ka mana? Ka Makkah. Satu ibadah dilipat gandakan Allah 100.000. Berangkat piknik lagi ka Madinah, rekreasi ke Madinah, satu ibadah diganda 1.000. Berangkat lagi tur ke Palestina, masjid la tusyaddur rihal illa fi thalathati masajida, Masjidil Haram. Rasul memerintahkan berangkat menuju tiga masjid, Masjidil Haram, Masjidil Nabawi, Masjidil Aqsa. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa 500. 500. Satu ibadah yang digandakan Allah 500 di Masjid Aqsa. Satu ibadah dilipat gandakan 1.000 di Masjidin Nabawi. Satu ibadah dilipat gandakan 100.000. Allahu Akbar. Lucut sini beribadah. Di sana Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Di Makkah 100 sakali, di sini 100.000 nya sama. Nah, di situ urang sugih nang terarah. Kita ulangi. Jadi lawan orang beriman tidak ada sangkal, tidak ada mangkal, taslim wa tafwid, tidak ada makam sabar, nang ada cuma makam syukur. Alhamdulillah tarus, tidak ada. Lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah, wa liman khafa maqama rabbih jannatan, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Wa liman khafa maqama rabbih jannatan. Lalu bagaimana adab kita mailangi urang garing, menziarahi? Yang lengkap, ini kena kita membaca ini lah, ini ada. Yang lengkap di dalam kitab Azkar Al-Imam An-Nawawi, Azkarun Nawawi. Bi'id dar wasytaril azkar. Rumah jual manukar kitab azkar. Daripada pentingnya, laisa minadz dzakir man lam yaqra kitabal azkar. Tidak termasuk urang berzikir apabila kada pernah membaca kitab azkar. Azkar Imam Nawawi. Itu terdapat keterangan di dalam kitab Futuhatul Ilahiyah, syarah daripada Azkar An-Nawawi. Jadi Rasulullah tu badiri barangkat, bacaan aja tarus, bacaan aja. Ada kita badiri barangkat baduduk, urang hana dikuyai. Itu ada aja nang mangaku jadi nabi akhir zaman. Makanya ujar ulun, andai kata kita ni dipardutakdirakan jadi nabi akhir zaman, hancur dunia ni. Karena gawian kita, pekerjaan kita diikut urang. Pekerjaan Rasul tu dua aja, mun kada sunat wajib. Kada kawa nang kaya kita ni. Apabila beliau bergerak, kaya apa geraknya, kaya apa anunya, kaya apa perbuatan, semua diikut. Mun kita pariannya jadi nabi akhir zaman, duduk di warung batatangah harianan, sunat hukumnya. Badum, barimi, bacatur, sunat hukumnya. Itu hancur dunia diikut urang. Makanya Al-Quran, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Tergantung mengikutnya kepada junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berangkat kita mailangi urang sakit. Naik ka rumahnya, sampai sunat tangan kita letakkan di dahi. Atau kada di dahi, letakkan tangan kita di dada, di dadanya nang sakit tu. Lalakian, lalakian, perempuan, perempuan. Jangan kena lalakian mailangi urang garing, maandak tangan di, nah aja. Lalu mahahar, nah aja. Ai, jana laki, kada ada lain lagi, kada japai. Ka dahi, ka dadanya, lalakian, lalakian, bibinian, bibinian. Dengan risau dan sedih kita mananya, "Kaya apa ikam? Kaya apa?" Hah, aku ni janya. Bahinak tunggal kalian nah sudah. Bahinak tunggal kalian. Nyata haja bahinak tunggal kalian. Manggah, manggah aku bahinakan. Doaakan aku lah, doaakan. Doaakan aku. Kada apa-apa, sunat kita mahibur, ucapan kita sunat mahibur, memberikan semangat untuk hidup nang akan datang. Kada apa-apa, Pakacil ai, ulun mandoakan haja. Bah, kada apa-apa, ini masih inting. Kawan ulun sumalam magin ai pian, uma, bahinak haja babunyi sudah. Sakalinya sihat banar sidin. Kada apa-apa, inting aja, ini inting. Apalagi dokter masih marawat, syukur banar. Kada apa-apa. Uji sidin. Batis kada kawa manyintak sabalum. Bah, kada apa-apa, batis haja kada kawa. Uma, nang lain kawa banar. Kada apa-apa, tenang aja pian. Tunggu haja tanggal mainnya pian sembuh, pian ampih haja. Tarima kasih, ji nah, ikam mandoakan aku, tarima kasih. Mulai baanu dah suara, mulai baanu dah. Tarima kasih ikam mandoakan aku, ji sidin. Yang tadi, manggah aku. Imbah tadangar, kada apa-apa. Tarima kasih lah mandoakan aku, ji sidin. Kada apa-apa, Pacil ai. Tenang aja. Pian paling-paling saminggu kaina kawa baduduk, kaina kawa baduduk, kawa bajalan. Kawan ulun bangat pada pian ini nah, alhamdulillah wahini ya sihat banar sidin. Jangan menutup semangat sidin. Jangan. Kaya apa? Au, ji sidin. Asal apa bahinak. Nah, kaluarga pian mana? Jangan tapi ditinggalakan lagi. Kawan ulun sumalam tainting pada nang ini, mati. Uma, pilik-pilik mata sidin. Jangan, itu menutup semangat sidin. Diberikan spirit supaya beliau ada semangat hidup tuh. Ada jua kawan lucu. Kawan lucu. Bailang, membawa talakin. Membawa talakin. Batatai rumah pulang. Manyaring-nyaring mahapali talakin. Subhana man ta'azzaza bil qudrati wal baqa wa qaharal ibada bil mauti wal fana. Baranai kakanakan jar, aku kaina pacang tapakai tahu lah nih, nang sabalah rumah tu garing. Nah, kada bulih nintu. Lalu garing ai sidin tadi, macakan talakin tadi garing. Nah, nang sidin tadi wagas, dibalas sidin nang sana. Baya mailangi, nang sidin garing tadi ilangi, sakalinya mambawakan kaci. Ikam jar kaluarganya ni kadada kah baisi kaci ni, nah aku mambarii, nah mun mati kaina, nang mun mati kaina laki ikam luhai ni, nah kacinya aku mambariakan. Wagas pulang sidin tadi, nang saikung tadi garing. Sakalinya mambawaakan cangkul, pacang maanu pakuburannya. Allah, itu bababalasan, artinya kada bulih. Nah, sasudah itu, doakan tujuh kali. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يعافيك ويشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يعافيك ويشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يعافيك ويشفيك. Tujuh kali. As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim. Aku meminta dengan Allah yang Maha Agung dan Maha Besar, dengan aras yang sangat besar. As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, Allah yang memiliki aras yang maha besar. Ayyu'afiyaka, mudah-mudahan Allah maafiatkan akan engkau, wa yasyfiyaka, dan mudah-mudahan Allah menyembuhkan akan engkau. Itu adab kita mailangi urang garing. Tangan andak ka dahi, tangan andak ka dadanya, ada ka dahi atau ka dadanya, pilih salah satu daripada dua, tapi jangan nang garing ni lalakian, nang garing ni bibinian, nang mailangi lalakian, maandak tangan itu jangan. Kaina salah kira pulang kaina. Guru Bakri menyuruh ja urang garing tu tangannya ka dadanya. Urang bibinian, bibinian, lalakian, lalakian. Lalu as'alullahal azim rabbal arsyil azim ayyu'afiyaka wa yasyfiyaka. Usahakan jangan sampai basusurung banyu urang. Ini cuma sekadar kawan dan kenalan. Jangan sampai memberikan makanan, apalagi jamuan nang banyak. Imbah itu mambaca tujuh kali nitu, sunat pulang manakuni. Napa pian nang tabuka liur handak napa? Pian nang tabuka liur handak napa? Ujar sidin kadada handak napa-napa. Asa takancing liur, jar sidin. Kaluku ai pian handak napa kah, sambat ha pian napa. Ujar sidin ada ai nang handak sabuting. Napa? Handak sumangka nang kada babigi. Han, sumangka nang kada babigi. Nah, sunat tu bulik, tukarakan sumangka bulik, sumangka kada babigi, kirimakan. Adakah lagi nang tabuka liur handak? Handak haja sidin lagi. Han, balalar pulang, handak pulang jar. Anggur habang. Oh, anggur habang handak. Tukarakan tu, sunat, kirimakan. Atau duitnya julung lawan keluarganya ni nah. Pian handak napa? Julung duitnya. Nah, anu, nang beliau ni handak anu nah, handak nano, tukarakan pian. Sunat. Bulik kali. Itu adab mailangi urang garing. Ni kada mailangi urang garing batungguan. Umai jar, lawasnya ada duduk. Banyu-banyu kadada. Ah, uma, urang mana kagaringan, saurang pulang batagih banyu. Adab. Man laisa lahu adab fahuwa dab. Akhlak, akhlak. Adab kita lawan urang garing. Dan kita mengingatkan yang lebih penting. Yang lebih penting ada lagi, yaitu kita maingatakan inya sakit. Aku sihat, alhamdulillah. Allah manyihatakan aku. Kasian dangsanakku nang Islam. Ya Allah, sembuhkan dia. Syukur, ya Allah, ulun disihatakan Engkau. Mun handak pian, kalau handak menikmati, menilai betapa besarnya nikmat sihat, ilangi kawan garing. Ilangi kawan garing. Betul-betul as-sihhatu asmanu minadz dzahabi wal fiddah. Sehat itu pemberian Allah lebih bernilai daripada pemberian emas dan perak. Materi dan keluarga diberi Allah tanpa sehat sia-sia. Bini bungas, tapi saurang di rumah sakit tarus. Laki bungas, tapi laki nang bungas tadi di rumah sakit tarus, adalah gunanya? Dan sehat, biar asal sehat. Luar biasa pemberian Allah sehat. Dan orang tidak bisa menilai betapa besarnya nikmat sehat sebelum sakit. Hari sehari lawas karena sakit. Alhamdulillah sihat. Duduk di masjid, baiktikaf, alhamdulillah. Ini nikmat yang sangat besar. Kita baca di dalam tadi. Qala Utsman radhiyallahu an, maridtu, sakit aku. Fa'adani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka mailangi akan daku Rasulullah. Kada gagampangan, bosnya mailangi. Faqala, Nabi mambaca, "Bismillahirrahmanirrahim. U'idzuka bil ahadis samad. U'idzuka billahil ahadis samadil ladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Min syarri ma tajidu." Qalaha miraran. Barapa kali Nabi baucap? Babarapa kali. Bismillahirrahmanirrahim. U'idzuka billahil ahadis samad, alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, min syarri ma tajid. Min syarri ma tajidu. Itu bacaan. Itu satu riwayat Nabi mailangi Utsman bin Affan, dibacakan Nabi doa itu. Wa dakhala sallallahu alaihi wasallam ala Ali ibni Abi Talibin, Sayyidina Ali sakit. Wa huwa maridun faqala lahu, maka Rasul berkata, "Qul, Allahumma inni as'aluka ta'jila afiyatika, au sabran ala baliyatika, au khurujan minad dunya ila rahmatika, fa innaka satu'ti ahadan ihdahunna, satu'ti ahad ihdahunna." Ini bacaan Nabi lain-lain. Mailangi Utsman lain tadi bacaannya, mailangi Ali lain. Nang di dalam kitab Azkar, yaitu bacaannya, "As'alullahal azim rabbal arsyil azim ayyu'afiyaka wa yasyfiyaka." Kita baca bagaimana kelebihannya mailangi orang sakit. Wa qala an-nabiyyu alaihi salamu, "Udul marida wattabi'ul janazata tudakkirukumul akhirata. Udul marida wattabi'ul janazata tudakkirukumul akhirata." Ilangilah oleh kamu akan orang sakit dan antarkan ka kubur janazahnya. Wattabi'ul janazata, ikutilah oleh kamu akan janazah, antarkan orang mati itu ka kubur. Pertama, ilangi orang sakit. Nang kedua, antarkan dia kalau dia mati ka kubur. Maka hasilnya, tudakkirukumul akhirata, pasti kamu ingat akan akhirat. Nah, ini kadang-kadang kita kada mengambil iktibar karena jahil. Kadang-kadang ustadz dan kiainya aja semua uluakan. Menunggu-nunggu orang memandi, takumpulan nah tukang panyambahyangan, nang manyambahyangan. Balalawakan rau tatawan, padahal ini menunggu, menunggu, menunggu menyembahyangkan orang mati, semestinya mengambil iktibar. Andai kata aku mati, nah siap kah sudah kada kah? Makanya mengingat mati itu paling ampuh, obat nang paling ampuh dalam menghadapi hidup dan kehidupan. Sekali lagi, obat nang paling ampuh menghadapi hidup kehidupan ini adalah ingat lawan mati. Makanya Rasulullah bersabda, "Man aktsara min dzikri hadzimil ladzat, akramahullahu ta'ala bi tsalatsin." Barang siapa hidup ini ingat aku akan mati, tiga kelebihan. Aku akan mati. Ingat-ingat aja, bukan dibaca, aku akan mati. Tiga keistimewaannya. Ta'jilut taubah, menyegerakan bertobat. Menyegerakan bertobat. Ta'jilut taubah, menyegerakan bertobat. Yang kedua, qana'atul qalbi, tidak antusias lagi mengejar dunia. Yang ketiga, nasyatul ibadah, rajin ibadah. Barang siapa mengingat aku akan mati, keistimewaannya tiga. Pertama, menyegerakan bertobat. Kaina-kaina busialah bakakajutan. Apa hasilnya mengumpul harta nang sampat ketinggalan, sampai ketinggalan baibadah, bungulinya harta. Nang dikejar tu belum tentu tamakan lagi. Sudah berani meninggalkan perintah Allah. Caka ibarat urang bahuma tu mangatam, gara-gara mangatam, lalu ketinggalan napa sambahyang. Pantar nang dikatam tu pasti tamakan, belum tentu nang dikatam tu belum tentu dimakan. Sudah berani meninggalkan perintah Allah. Nang didagangakan tu nah belum tentu lagi hujungannya tamakan. Sudah berani meninggalkan perintah Allah. Ta'jilut taubah, menyegerakan bertobat. Wa qana'atul qalbi, tidak antusias lagi mengejar dunia. Nasyatul ibadah. Nang ketiga, rajin berbuat ibadah. Yan, dijamin-jaminkah? Siapa bisa menjamin, Yan, kita mati kita hidup sampai isuk. Kada wani menjaminnya. Kita ulangi kisah lah. Kita ulangi. Kita ulangi kisah lah, maambil iktibar. Pernah ada aku kisahkan. Sayyidina Umar waktu memangku jabatan khalifah. Anak sidin bernama Abdullah, masih kecil. Manangis handak minta belikan baju. Manangis anaknya handak minta belikan baju. Sayyidina Umar waktu itu malihat anak manangis handak minta tukarakan baju hanyar, "Basabar nak ai," jar Umar. "Basabar nak ai, basabar nak ai. Abah kada sing duitan, abah kada sing duitan. Kaina abah gajian nak ai. Bulan kaina abah gajian, ikam pasti abah tukarakan baju. Maklum haja nak ai, abah gajian habis." Coba, Amirul Mukminin dasar betul-betul memikirkan rakyat. Adakah lagi pejabat nang kaya ini, kaya Sayyidina Umar ni? Dan beliau sering terlambat hari Jumat. Sampai ditanya oleh sahabat, "Kenapa Amirul Mukminin maka terlambat berangkat ke masjid hari Jumat?" Ni Amirul Mukminin terlambat, semestinya jadi contoh. "Kenapa pian terlambat sembahyang Jumat?" "Maaf," kata Sayyidina Umar, "aku tadi salah kira. Gananganku ari panas, ternyata hujan. Baju gamisku tatapas sudah, baju gamisku ngintu haja. Jadi aku mangaringakan baju gamisku, terlambat aku ke masjid." Adakah lagi pemimpin nang kaya itu? Adakah lagi pamimpin nang kaya itu? Uma. Bilang terlalu, kada hihiran. Adakah lagi pemimpin nang kaya itu di akhir zaman ni? Iya, bujur-bujur, kadada hari itu. Mayan ni diam jua. Karena desakan anak buah, banyak sedikitnya hati Sayyidina Umar lembut, berpikir handak manukarakan. Zaman itu kadada rupanya karidit-kariditan tu kadada lah. Berangkat Sayyidina Umar ke Baitul Mal, kas negara. Baitul Mal tu kas negara, bank negara. Yang menjadi bendaharawannya siapa? Yang menjadi bendaharawannya jadi kas negara itu, bendaharawannya adalah Muaz bin Jabal. Tahu nggak Muaz bin Jabal? Muaz bin Jabal adalah orang yang paling alim dari sahabat, yang satu-satunya dapat SK dari Rasulullah berdakwah Yaman adalah Muaz bin Jabal. Itu sahabat nang paling alim. Nang itu nang anunya, kas negaranya, bendaharawannya nang alim. Jadi nang alim, bendaharanya nang alim, panitianya itu nang masjid tu nang dipilih, jangan nang pintar pandir. Datang Umar lawan anak namanya Abdullah, masuk ke Baitul Mal. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, marhaban." Kata Muaz bin Jabal, "Apa kabar? Apa kabar Amirul Mukminin datang? Ada keperluan apa? Apa yang bisa saya bantu?" Kata Umar bin Khattab, "Ini anak saya, Abdullah. Lihat, dia sedih. Dia menangis, minta belikan baju yang baru. Aku kehabisan gajian." Sudilah kiranya Muaz bin Jabal mahutangi dari kas negara ini. Dengan catatan, potong bulan kaina. Bulan kaina potong. Aku ni kada sing duitan, ujar Umar. Kaina bulan kaina bayar. Bila bayar gajianku langsung dipotong. Bagaimana sikap Muaz bin Jabal terhadap amanah kas negara ini? Umar bin Khattab, Amirul Mukminin, maaf, Saya minta jaminan empat orang bahwa Sayyidina Umar pasti hidup bulan depan. Apabila yang empat orang itu tidak berani menjamin bahwa Sayyidina Umar pasti hidup bulan depan, maaf, walaupun Amirul Mukminin, duit kas negara ini tidak akan keluar. Ketahuilah Umar bin Khattab, ini adalah uang negara. Ini adalah tanggung jawab dan resikonya di akhirat, aku tanggung jawabnya. Carikan empat orang saksi. Teken, tanda tangan bahwa Umar pasti hidup sebulan akan datang. Langsung Umar membawa sambil menangis. Nah, Abdullah, mari kita pulang, nah. Pulang, anakku. Siapa yang berani menjamin umur ayah sebulan yang akan datang? Jangan pun sebulan yang akan datang, besok pun, nak, ayah tidak ada yang berani menjamin hidup yang akan datang. Menangis Umar bin Khattab. Ternyata singa padang pasir mudah ditangiskan oleh Muaz bin Jabal. Keras, tegas. Mun wayah ini kapala bagian nang kaya itu, bawahannya kaya itu maucapakan, "Napang teh, handak mutasi ah?" Iya, nang korupsi bajamaah tu ya tuh. Ikam dapat sanu, aku. Makanya kalau dahulu jamaahnya tunggal ikungan, jamaahnya korupsi itu nah, wayah ini alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu Akbar. Itu Sayyidina Umar di zaman Sayyidina Umar, kejayaan Islam. Makanya baca dalam tarikh, sudah pernah kita baca di bulan Ramadan, manaqib Sayyidina Umar. Puncaknya Islam itu di zaman Umar bin Khattab. Insya Allah tahun ini kita membaca manaqib Siti Khadijah. Nah, itu Rasul sudah, sahabat nang baampat sudah membaca manaqib Siti Khadijah, samalamannya, samalaman, samalaman, sampai sabulanan, spesial Khadijah aja. Baniat, baniat. Mun handak tarawih di sini sambil menuntut ilmu. Mudahan kita dipanjangkan umur betamuan Ramadan. Mudahan dipanjangkan umur kita. Kan niat itu sudah dicatat pahala. Niat tuh dicatat sudah. Han kaya itu urang bahari itu menghadapi hidup dan kehidupan. Hidup ni sakali haja buhannya. Sakali haja. Sayangnya kada karuan menggunakan. Fafirru ilallah, inni lakum minhu nadhirum mubin. Tampulu kawa bajalan. Tampulu kawa bajalan. Tampulu sihat. Amun kada kawa lagi kaina sudah, ujar dokter, pian jangan kaluar malam lagi. Kaya pian jangan. Kaya apa handaknya kita? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Aidul marid yamshi fi ghurfatil jannah hatta yarji'a." Waduh. Orang yang mailangi orang sakit sama dengan dia berjalan pada ghurfatil jannah, pada kamar-kamar surga. Sama inya bakunjang di kamar surga. Urang nang mailangi urang sakit bajalan manuju mailangi urang garing itu, sama hakikatnya inya manuju pintu, manuju kamar-kamar dalam surga. Hatta yarji'a, sampai kembali. Bajalan tarusnya. Bah, sama nilainya mamaraki surga bajalan. Mailangi urang garing. Tapi dengan adab yang sempurna seperti tadi, usahakan jangan sampai urang basurung ngapa-ngapa, kadada manjamu napa-napa apabila ini kenalan biasa haja. Mun kapatuhan, amun dangsanak, sapupu, mamarina, bailang nang kaya itu, itu urang lain ngarannya. Dibawaakan, kada usah mambawakan, duitnya aja dalam amplop. Gembirakan orang sakit. Apalagi kita termasuk bersyukur dengan tindakan pemerintah membebaskan, ya lo, bayaran kesehatan. Tapi bujur-bujur dilaksanakan ini. Jangan hanya visi misi ke depan, ternyata mencari macam-macam. Nah, ini mailangi urang garing tu samastinya di rumah sakit itulah. Kadada nang korupsi ai. Hari-hari bagalut lawan urang nang mati haja. Dokter dan perawat tu samastinya insaf hidup. Maaf lah. Dokter dan perawat tu samastinya insaf banar hidup ni. Nang dihadapi hari-hari tu urang sakit lawan urang mati. Nah, kaya itu aku nah, kaya itu aku nah, kaya apa aku nah, kaya itu nah. Jangan mancari surat rujukannya, jangan. Nang urang tu salamatakan jiwa urang dahulu. Masukakan ka UGD, bantu dia. Jangan mancari surat rujukannya, urangnya, surat rujukannya mana aja? Bamandak inya baham. Kada kawa lagi saumuran tu bulik. Jadi mangingat mati ampuh. Menurut aku ya nah ampuh pada sumpah. Jadi tahun akan datang mun aku tu jadi presiden, tapi kada ada harapan pang. Semua pejabat-pejabat itu dilantik dengan menghadirkan urang mati. Kada usah sumpah, kada usah. Ada urang mati, datangkan. Handak pelantikan. Nah, ikam nah, awas. Bila korupsi, bila ikam kada malayani rakyat, ikam kaya ini, kaya ini, nah, nah, kaya ini, nah. Mambujung di hadapan itu urang mati. Itu paling ampuh. Wa qala alaihi salam, iyadatul marid awwalu yaumin faridatan wa ma ba'daha sunnatan. Inggan situ dulu.